Tawi te ka siaherhmi te thawngṭha kan kal hlan tiah kan mino pawl zong nih hlei in van thei ṭhan ti ka duhmi cu kan Khrihfabu i kan vision kan ti lai cu kan thinlung kan ruahmi chungah khan a pahnihnak thil te kha zei si ti si ahcun equip timi sersiamnak timi kha a um. Mah hihi a biapi taktak. A biapi taktak. Cucaah cun kan mino zong hmailei ah Khrihfabu min training maw zei maw pakhat kan tuahmi hi nan i sersiamnak bak a si ti kan duh. Ralkap pakhat kha ral doh ding a kal a kal tikah equip timi hriam le nam ṭha te pek lomi cu ral dohnak ah a kal kho lo. Mah bantukin Khrihfabu mino nan si chung te hin Khrihfabu hi nan i sersiamnak seh ti hi Khrihfabu nih biapi taktak in aa ruahmi si. Nu le pa zong nih mah khakha chung khan thazaang nan rak peknak hna lai zong cucu a biapi tukmi si caah chim kan van duhmi si. Mah hnu lawngah a pathumnak he kan kalmi SAF Pathian rianṭuan kha kan ṭuan khawh lai. Atu ah hin tahchunhnak ah hika hin music guitar tum va si seh law nihin ni na no lio te nai sersiam lo cun guitar tum in Pathian rian ṭuan tiah tiah ṭuan khawh si ti lo. Mah ca cun atu lio te khan nan nai sersiam hau. Khrihfa hla remh bu kan remh piak u ti kha solfa nan thiam lo si cun hla remh khawh si lo. Mah kha vialte kha Khrihfabu nih aa timhmi a vision a ruahmi ah khan aa telmi si caah mah kha fak piin kan mino vialte nih kan ruahpiak nak lai biahlei bantuk ah vun chim ṭhan ka van duhmi si. Asiahcun thawngṭha lei kan kal hna lai i tuzarh kan thawngṭha chim dingmi hi a tlangpi ka vun tar i hremnak lakah nunnak thawngṭha cohlangtu miphun pahnih kong me ka han aa ṭial. Lamkaltu dal riatnak chung khan aa ṭial i a tlangpi in a rel lomi kha kan tam men lai tiah ka ruah i a relmi kha cu nan rel ko in theih ko lai. Nan theih deuh lo sual ah a pakhatnak cu hremnak in aa thawk. A pahnihnak cu hodah si ka tin Simon timi pa a si. Simon timi cu ka piangthar tiah aa ti i tipil zong a ing ve. Makha kha sihmanhsehlaw Bible kan rel tikah Pathian dawtnak taktak thei loin Philip sinin Samaria minung sinin zeidah ka hmuh lai tiah aa ruatmi pa a si. A pahnihnak pa cu hodah si kan ti si ahcun Ethiopia minak pa hi ta ko selaw mah minak pa a si. Pathian bia duh tuk i meng thong hlat bak in Jerusalem ah Pathian bia ngai ah a ra. Sihmanhsehlaw khamhnak aa fiang lo a kir lei ah khan thiri nung ngan in lungre-thei taktak in Pathian bia a rel cuahmah mi Pathian bia a kawl a kawl cuahmah lio khan cucu Thlarau nih a zaangfak tuk i Philip kha va kal zok mah pa kha Pathian thawngṭha va chim tiah a ti i mah kha a pahnihnak pa a piangtharmi pa cu a si. Mah kong te kha lamkaltu dal riatnak kan cawn dingmi si i a caan caan cun lamkaltu hi Khrihfabu tuanbia bantuk a si caah khan a caancaan te khin sermon bantuk a luh lo caan zong kha um lai caah sihmanhsehlaw Pathian bia thei deuh usih kan kan duh caah khan mete hi kan rai thimnak si ti zong kha van langhter ṭhan ka duhmi si. A palinak te ka rel lai i a dihlak kha si relnak pakhat in 40 tiang um i pakhat te lawng ka rel lai. Zumtu aa ṭhekmi hna kha a kenkip lo ah an kal i an kalnak paoh ah khan thawngṭha an chim. Kan nolh rih lai. Zumtu aa ṭhekmi kha a kenkip lo ah an kal i an kalnak paoh ah thawngṭha a chim ti si lo an chim a ti. Mi te hi tuni ah van i ruah ding ka duhmi si. Lamkaltu cu Khrihfabu kong a si i kan rak cawn ciami chungah zeidah kan hmuh kan ti si ahcun dal thumnak ah Pathian Thiang Thlarau nih a umpimi hna Peter le Johan kha Pathian nih a umpi hna i a kut a zengmi pa kha an damter i cu thawk cunin hnahnawhnak te a um. Khawngsi pawl nih an auh hna i Jesuh Khrih min kan damter ko e ti chim ti hlah u ti an ti hna. Sihmanhsehlaw an duh lo. Dal nganak ah cun zultu zeimawzat kha thong an thlak hna i Thiang Thlarau bak nih vancungmi hmangin Pathian nih vancungmi hmangin thonginn bak khan a chuah hna i thonginn special ṭha taktak an kulhmi kha a hngaktu pawl cu an hngal lo khuaruahhar si. Thiang Thlarau nih a kalpi hna bia na va kal u tiah ti hna. A thaizing ah cun bia kan ceih hna lai tiah council upa pawl an vun ton tikah thonginn ah va la hna un ti tikah hohmanh um ti lo. Cucu biakinn ah an um ko ti kha thawng an thanh hna tikah biakinn ah an va lak ṭhan hna i Cuticun in Jesuh Khrih min kong nan chim lai lo tiah an ti hna. Dal ruknak dal sarihnak dal ruknak ah khan zeidah hong phan kan ti si ahcun Khrihfa upa kan ti lai cu an i thim. Kan hnu le ka chim cang. MacArthur hna nih cun Khrihfa upa ti hmanh ti ding an si lo ti evangelist an si ti. Stephen le Philip hna cu evangelist bak an si tiah ti hna i dal ruknak a donghnak lei ah Stephen cu an tlaih. Dal sarihnak ah an thah i hmasa bik te Khrihfa Marta a thimi hi Stephen a si ti kha kan hnu lei ah kan cawnmi si. Mah kha nan van theih ṭhan nakhnga ding ca ka duh ngaingai. Dal riatnak ah zeidah kan hmuh kan ti si ahcun dal riatnak aa thawk bak khan in Stephen a thattu hruaitu a simi Saul kan fiannak ding ahcun a pianthar hnuah Paul an timi pa nih khan Jerusalem i Khrihfa a si a timi hna paoh kha inn bak ah luh hnawh hna i nu thlu lo pa thlu lo a rawt hna i thong ah a thlak hna. Jesuh Khrih kan khamhtu nan si a si tiah nan cohlan si ahcun kan thah hna lai. Sihmanhsehlaw a Jesuh Khrih cu a khamhtu si lo tiah nan ti ṭhan ahcun thonginn in kan chuah hna lai tiah a ti hna. Cu thok cunin Pathian thawngṭha hi khuaruahhar taktak in aa ṭhek ti si. Kha hremnak ruangah hin thawng nunnak thawngṭha hi khuazongza aa ṭhek. Biahal ding bantuk kan chim ka duhmi zei si ti si ahcun nihin ni nangmah le keimah hi thawngṭha ruangah zumh kan zumhnak ruang hohmanh kan hrem lo. A hlei in America ram hrimhrim cun hrem um lo. A kan hrem lo caah hin i ralrin ding a simi cu Khrihfabu kan thi kho ti kha zeitik hmanh philh hlah u. Saul nih Khrihfabu hi ka tlaih hna lai i Khrihfabu cu minung sa mu ka tlaih hna lai ka hrem hna lai Khrihfa hi ka hrawh lai tiah a ti nain an karh chin. A karh chin, a ngan chin. Asinain kan ṭhan rih lai. Ka ber ka donghnak ka chim dingmi si. Khrih hrem lomi dai te um i hnangam te ummi kan mino holh cun comfort zone in chuah a duh lomi Khrihfa pawl hi an ṭum chuk an thi timi hi hi Bible nih hin a langhtermi si. Ho nih dah a hrem hna? Saul a si. Saul cu a mak taktak cu Hebrew sit ka si ti, Farasi fapa bak ka si ti, Roman citizen ka si ti, Gamaliel nih hin fimnak a chimh ciammam i khuaruahhar taktak in phung hlan lio cun cawn awk caan nei lo. Pathui tamai a zei kan ti kan cawn mi mathematics timi zong kha um tuk rua lo. An cawnmi cu Judah phung bak kha cawn si ko. Mah vialte expert taktak ke ca a thiammi a fimmi a si. Cunin bia nawl nawlbia lei in tiah cun zeihmanh chambaunak ka ngei lo tiah ti Judah zumhnak ah cun a fel taktakmi a si i cu pa nih cun Khrihfa a hrem i hi Khrihfa ka hrem hi Bible tang pia nan hmu lai hi Khrihfa ka hrem hi Pathian rianṭuan si ti tiang a ti. Zei ruangah dah mah Khrihfa a hrem ti si ahcun cu cu chungah cun hodah a hrem bik hna ti si ahcun biahlei bantuk van chim ta la mu. Saul hi hi ka lei holh kan chim cun racist a si. Bible hi Bible thiam pawl nih mi hika hi an ṭialmi kan zoh tikah hodah a hrem bik hna ti si ahcun Judah ram in a chuak i Greek ram ah Greek nunphung a nungmi hna Hellenistic timi pawl ka rak chim cangmi Greek nunphung aa hrawmmi hna pawl kha a hrem deuh hna ti si. Kan hnulei ka chim cangmi cu Khrihfa upa hi tam deuh cu Greek holh a hmang mi an si caah hin Judah mi sit te nakin makha bantuk i a vaivuan deuhmi minung pawl kha an thim hna tiah ka ti kha. Asinain annih cu an thim hna tikah khan thlarau le fimnak i khatmi bak khan an thim hna. Mah hna pawl chungah hin hodah aa tel kan ti si ahcun Philip zong hi cuka hmun ah cun ai tel ve. Cu Philip a hung phan i Samaria ah a hung kal i cu Samaria cun thawngṭha a chim ciammam. Relnak pariatnak te na rel si ahcun zeidah hmuh lai ti ahcun Samaria lawmhnak a um ee ti. Thawngṭha a cohlangtu taktak hna pawl hi an chungah lawmhnak a um. Kei cu ka chim peng lai mi hi ka chim peng lai. Khrihfa simi hi chunglei taktak in lawmhnak kan neih khawh lo si cun cu Khrihfa cu a tling lomi kan si. A ṭhan a hau rihmi kan si ka ti lai cu. Na nunnak khan Pathian he pehtlaihnak na ngeihnak bak hin in lawmhnak na hmuh ding bak hi biapi tuk. Kha zoh hmanh u. Hrem Samaria hi an i lawm lo ma? Mah vialte cu kan thei lo. Samari kong pa kan theimi um lo. Asinain Philip Pathian bia chimtu pa Samaria ram a hung phanh hnu cun Samaria ah lawmhnak a um ee ti. Zei ruang dah lawmhnak um? A tanglei te a vun chimmi cu an chung i khuachia vialte kha a chuak dih ee ti. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Mi hi Bible ṭha tein va rel hmanh u. An chung i Philip nih khan thawngṭha a chim a chim a chim i cu thawngṭha cu an cohlan i an chung i khuachia kha a chuak dih ti. Ule nau nan in nia Khrihfa ka si a timi hna pawl khat le kan chim cun Pathian thawngṭha khamhnak kai fiang a timi hna pawl nan chung khuachia chuah lo ahcun khuaisem mak nganpi si si lo mei piangthar re innpa he zong i rem lo si lo mei rianṭuan hawi he zong i rem lo pastor zong he zong i rem lo pastor kong ka van chim ke pastor sa mu makha bantuk sual si ahcun poi taktak chung khuachia chuah lo ca so lai. Asinain Samaria cun an chung khuachia a chuah caah an i lawm tuk e ti hi hi ka hmun ah kan van chim duhmi si. Johan thawngṭha dal linak kan rak cawn cangmi cu nang cu Judah mi na si, kei cu Samaria ka si, mi ka si tiah minu nih Jesuh Khrih sinah a chim balmi um. Cu zei si ti cun Samaria le Judah Israel mi Jacob hrin chungah hrin phun hlei khat phun hra le Judah phun phun hnih cu an lakar ah ralnak nganpi chuak kha cu nan theih cang ca ka chim ti lo zei ruang dah an ral timi cu ka chim ti lo. Asinain kha pawl hremnak a um ruangah cuka hmun i a tlimi hna pawl nih cun cu Philip hmangin Pathian thawngṭha an theih tikah khan an lakar ah pehtlaihnak ṭha a fekmi a ṭhawngmi um ti si kha. Pahnihnak, hodah kan hmuh kan ti si ahcun relnak pakua in 25 hodah kan hmu kan ti cun Simon timi pa kan hmuh. Simon hi an tampi rua. Mihika hi Simon hi zeidah a thiammi si ti si ahcun magician, mithleh khuaruahhar thil a thiammi si. Khuaruahhar thil a tuah piak lengmang hna caah khan ee ti. Khuaruahhar thil a tuah piak lengmang hna caah khan Samaria minung vialte nih khan an zulh i ti. The one who has the power of the Spirit. Thlarau ṭhawnnak a ngeimi pa, milian ngan pa tiah an ti ti si. Bible ai ṭil lo nain hrilhfiah tampi an timi cu hi pa nih hin Samaria hi an thinlung vialte uk dih hna ti si. An thinlung vialte uk dih hna i hi pa khuaruahharmi thil nih hin khatlei cun in a pen hna kan ti lai cu. Mah pa cu a nunnak khan zalunnak khan sihmanhsehlaw zong man uloi hi pa hi Bible ning kan zoh si si ti cun khuachia nih a pekmi ṭhawnnak a si tiah ti ko sih. Thiang Thlarau nih a pekmi ṭhawnnak a ngeimi pa Philip a hung phanh tikah khan a ṭhawnnak vialte kha fawinak cun a tlau dih. A tlau dih. Ṭhawnnak a tuahmi le thilti khuaruahhar a tuahmi le Philip i khuaruahhar a tuahmi kha a tahchunh tikah ai dang tuk. Philip i a tuahmi khuaruahharnak cu a ṭhawng tukmi Thiang Thlarau in tuahmi Pathian Thiang Thlarau ṭhawnnak in tuahmi sa khan a hngar tuk ti. Mah ca cun kei zong ka zumh ve tiah ti i tipilnak a ing. Tipilnak ing i a pakhatnak ah chim duhmi si si tin magician khuaruahhar thil tuahmi a si. A pahnihnak ah a hmuhmi cu Simon tuah sorry vei hi Philip tuahmi hi Simon tuahmi nak khan a ṭhawng tuk ti keimah tuahmi nak a ṭhawng tuk ti kha hngalh caah khan Philip sinah khan Jesuh Khrih kong na chimmi Thiang Thlarau kong ka zumh tiah ti i tipilnak a ing i cu lawng hmanh si lo zei si ti cun Philip hnu a zulh ee ti a Bible tuanbia kan van zoh ṭhan tikah a tangle zeidah kan hmuh kan ti si ahcun zeidah kan hmu ti si ahcun mah thawngpang kha Jerusalem i Khrihfabu pawl nih an theih tikah khan Johan le Peter kha Samaria hong kal u law hong chim hna un ti. Mah kong te hi thlarau rianṭuannak kong te si. Mah kha cu ka vun hrial deuh lai i khi a rauh deuh sul ah nan a fiang deuh lo mi sin kan i hal te ṭhan hna lai. Mah cunin Vei le Peter le Johan nih khan zumtu hna kha kut cung lu cung ah khan an kut an chuan thla an campiak hna i thlarau Pentecost a tla ṭhan. Mah cu hrimhrim a hmuh tikah cun mah Simon kha um in um thiam lo. Ah, mah pawl nih an neimi bak hi ka ngeih ve hau. Zeidah ruah? Mi pawl an neihmi ka ngeih khawh ahcun Samaria mi hna pawl hi ka kut chungah an um ṭhan lai i khatlei cun ka uk hna lai, ka pen hna lai tiah a ruat. Mah ca cun Peter le Johan a timi hna cu tangka kan pek hna lai ee. Tangka kan pek hna lai. Tangka kan pek hna lai hi nan thiamnak nan thil ti khawhnak hi nan ka pek ve lai ee tiah a ti. Hi kha zawn te chim ka duhmi zei si ti si ahcun Khrihfa hremnak ruangah zumtu hna khuazung an kal i thawngṭha an chim i thawngṭha karh tiah kan ti lio ah hin cu thawngṭha lakah hin khuachia nih thil ṭhalo a rak tuah zungzal ve. Cucu si kan ti cun Mathai thawngṭha dal hlei dal hlei thum cang 20 le cang li cang 30 cang 30 le cang ruk cang 40 le cang thumnak kan hmuhmi cu Thlai lo ngeitu pa nih thlaici a vorh i cu thlaici an khoh cuahmah lio khan a thli tein Satan nih a ngiat i thlaici chia kha a vorh ti. Rianṭuantu pa nih kha Bawipa kha chim i Bawipa zohhmanh na lo ah khan thlaici ṭha na vorhmi kha atu cu thlaici chia an hong chuak ee tiah a ti. Musi dah kan tuah lai ti. Zeitin hmanh kan tuah lo. Hmun khat te ṭhang ve ko hna seh ti a ti. Hmun khat te ṭhang ve ko hna seh law ni hmadung bik rual cuan caan a phanh tikah thleidan an si te lai i a taktak a simi lawnglawng kha buk chungah rawn an si lai i a taktak a si lomi a deumi Satan rianṭuannak pawl kha cu mei ah khangh an si te lai ee tiah kan Bible chungah hin a kan chimh. Lamkaltu chungah na pi ngaingai mi cu tipil innak kong a si zungzal. Johan nih Matthai dal thumnak ah thawngṭha a chim i cu thawngṭha a chim tikah cun nan sualnak ngaihchih u tipil rak ung u a ti. Farasi tampi kha an ra i tipil in ding an rat lio ah khan Johan nih timi hna cu rul hna tiah a ti hna. Ka lu rul hna tiah a ti hna. Ka chim duhmi zei si kan ti si ahcun Bible chung kip ah zoh law tampi kan hmuhmi cu ai ralchanmi thil pahnih um zungzal. Vailamtahnak cung zongah pakhat nih Jesuh Khrih kha zei rel lo tak te rong ṭum vawlei ṭum i kham kanmah zong kan kham ve ti. Pakhat pa tu nih zei ti ti nang le kei tu cu sualnak tangah um bakmi kan si sualnak ṭhalo taktak kan tuah i kan thi ding zong kan ṭan tuk ko ti. Sihmanhsehlaw kan laifang in tarmi pa hi cu sualnak zeihmanh nei lo ee ti. Cu lawng si ma sila Bawipa sunparnak rat tikah khan kei zong ka philh hlah ti. Jesuh Khrih lehmi cu nihin ah paradise ah kan i tong lai tiah ti. Ka chim duhmi cu Bible ah mah kha bantuk kha tampi tampi um. Mi hi Bible nih hin a kan challenge mi, a kan halmi zei si ti si ahcun nang hi ta nang hi ta zei bantuk dah na dir ti hi hi ka hmun ah hin fak pi kan hal. Thessalon chung kan zoh hman lai. Thessalon kuat hnihnak dal hnihnak cang khat in a tanglei te khan miṭhalo pa nih cun khuaruahhar thil a tuah lai a ti bangin Satan nih khuaruahhar thil pawl hi a hman lengmang hna. Vawleicung ah khuaruahhar thil kan uar tukmi hna pawl hi Pathian nih a hman taktakmi a si maw si lo ti hi kan ruah hau. Khrihfabu chungah an kan cawnpiak lengmang kha tluk le ngal le thlarau ko ngai ve kan timi hna zong hi a hmaan lo kan ti kho lo a si kho ko. Asinain kha tluk le ngalh le a phunphun i khi drama va piah lennak an biapi deuhmi cu Jesuh Khrih he nei pehtlai taktak ma pehtlai taktak lo ti hi a biapi deuhmi si. Na duh le ngal ko, na duh le tlu ko, na duh le hlok ko, na duh le lam ko. Kan Khrihfabu zong ma kha kha dunh um lo. A biapi deuhmi cu nangmah le Pathian i pehtlaihnak hi zeitluk dah si ti hi a biapi ngaingaimi si. Mah pa nih cun aa timhmi cu Jesuh Khrih kha a cohlang duh taktak lo. Zeidah a duh? Jesuh Khrih tu kha hman a duh. Ai khat lo mu. Jesuh Khrih nih a kan khamhnak hi Jesuh Khrih kha kan duhmi paoh rian fial awk ah kan cohlan maw? Asilole kan bawi dah kan cohlan? Aa khat hrimhrim lo. Hi Simon nih cun Jesuh Khrih a cohlan dan hi Jesuh Khrih kha amah duh ning paoh in a rumnak le a ngeihnak le nawlngeihnak ding caah khan Jesuh Khrih kha a cohlan ti hi Bible ah fiang tein kan hmuhmi a si. Peter nih relnak 23 ah zeitindah ti cun nahchuahnak in na khat i sualnak thong ah na tla ti kha fiang ko zu si lo mei. Mah Bible kan zoh tikah hin Pathian ka zum, born again ka si tiah ti ve ko. Tipilnak zong um ve ko nain thlarau na khatmi Peter nih cun nang cu na thinlung hi nahchuahnak a khat i thlarau thong ah na tla ti. Hi ni chal na kan tuah ṭhan. Minung hi nahchuak phun kan si. Tu tuni chun hi ka biakinn thiang ah ṭhumi vialte nahchuak lomi kan um lai lo. Keimah nahchuahnak ka ngei ve ko. Asinain kha nahchuahnak nih a kan uk sual si ahcun si lo mei? Kha nahchuahnak he a kan uk sual si ahcun mah Simon bantuk hi kan si kho ve ti hi hika hmun ah hin van langhter ṭhan ka duhmi si. Zeitindah ti ti si ahcun cu hnu ah timi cu Peter sinah a chimmi cu zaangfahnak tein sualnak in ngaihthiam ka sinak hnga ding ca thla ka campiak law ti. Sualnak in ngaihthiam ka sinak hnga ding ca thla ka campiak law tiah a ti. U le nau hna, tuni thla kan campiakmi nih chimmi ka duh ngai. Nanmah zong nan thinlung tak tein thla rak cam u ti. Anih kha thang ah kan hruaitu sawh si. Thla kan cam tikhan kanmah kan cam bing i thla campiak kan ngah lo cu ngai ngai lo cun. Ka bak ah Bible am cu. Simon nih hin Peter kha ka sualnak in mihi dantatnak kan ka luat khawh nakhnga ding thla rak ka campiak ti. Thil hmete si nain khua ka ruat ngai tawn cu kei cu. Kei cu ti cu. Thlacamnak i nan kan sawm i nan kan van rat i thla kan cam ah khin Cheukhat cu khuami nan hei ti, chungkhat cingla nan ti van khom hna pumhnak zong ah khin sirem ti lo. Thawngṭha zong ngaih sai lo, thlacam zong pastor nih zeidah thlacam zong hngalh sai lo. A ummi ko namah su si lo midang hei ti ko hna si ka hmuh bal hna. Mah ti chia cun khuami le chungkhat dawtu ca khan puai va tuah law law ti ding si lo mei ti. Pumhnak nan ti thul zei ti thul biachim le nan thiam fawn. Kai kai ka ruat ka ruat bak. Ka ruat bak. Me hi Bible nih a kan challenge mi si ve reu ti ka ruah. Pathian sin thla kan cammi hi kan zumh taktak bak hau kanmah zong nih. Hiti ka ti tikah mi nih thla in kan campiak men zeihmanh si lo ka ti duh si lo ee. Nangmah hrim zong na zumh hau cu. Budit pa kha thla campiak ko selo kan campiak kho ko ee Pathian nih rian ṭuan khawh ko hnu ah asinain kan cam a zumh lo si zeitindah khamh an si lai tiah Bible nih ti ko cu si ko lo mei. Mah ca cun thil kan tuahmi hi mi hi a biapi tak. Cu cun zong hman u loi. Khamh saving faith an ti zumhnak khamhnak tiang a phan khomi zumhnak nih cun minung nunnak sullam kha ṭha tein a kalpi khawh. James chungah kan hmuhmi cu James pakhat masi ma pahnih si pahnih si rua ka ti pahnih 19 a tangle kan hmuhmi cu zoh hmanh u ti khuachia zong nih hin zumhnak an nei ve ko e ti an zum lawng hmanh si lo ti Pathian khan ṭih tuk a therh bak an therh hna ti sinain mah khuachia pawl kha khamh an hmu lai maw ti cun an hmu lai lo zoh hmanh u khamhnak hi man loin pekmi asinain a man a fak tukmi Khrih thisen in comi a si caah mithmuh thilri sawsawh na ngah lo kan thinlung kan nunnak pek a hau si lo mei khamhnak hi duh ahcun a fawi tuk nain duh lo ahcun zei ti ti zong an ngah lo ngah lo Pathian nih Calvary vailamtahnak cungah a luan ciami kum thong hnih lio ah vailamtahnak cu kan suai ve tiah a kan thenhpiak tiah kan ti i cu a kan thenhpiaknak cu kan hna in kan theih i kan zumh fawinak kan maw kan nunnak dihlak in kan zumh kan thinlung dihlak in kan zumh ahcun khamh kan si a fawi tuk asinain na thinlung nunnak dihlak taktak na pek lo ahcun ngah lo. Cu bantuk thinlung nunnak dihlak a cohlang mi a pemi hna cu vawleicung thilri ah hin an buai lo cu si lo nain vawleicung thilri nak in a biapi deuh an chiahmi cu Khrih khamhnak thawngṭha kha si zungzal. Cu hika Bible ah hin a vun chim ding si. Tawi deuh in ka vun chim lai ka ti caah khan a tanglei ah zeidah kan hmu kan ti si ahcun Ethiopia pa kan hmu. Ethiopia minak pa. Mah minak pa cu siangpahrang Candace timi tangka tlaitu bawi a si, mirum ngai si. Bawi tiah ti Bible nih mu, bawi bak si. Mah pa cu Bible le zeilo ka zoh tikah khoika dah si ti si ahcun Africa lei ram rat dawh a si i nihin ni Sudan an timi ram hrawnghrang a si hnga maw tin ti. Jerusalem bak ah Pathian biak ah rai a hlat taktak mi si. A meng in an tuak tikah meng thong khat cung thong khat le zanga hrawnghrang cu si lai an ti. Ma cu rangleng bak in a kal. Kum sau tuk rau. A cheukhat in a si lo Pharaoh a nupi mu siangpahrang nu a tangka keng si ko lai tiah timi zong a zei bantuk a va si zongah Egypt min a rat zongah meng zan hnih hlat. Nin nih cun motor a rang taktak mi speed 70 80 90 100 te hna kan bong i kha cu fawi tuk. Asinain hlan lio ah rangleng in kalmi khualtlawn lam ah hin mi hi a har taktak mi si. Lamkam ah damiah le miṭhalo tam tuk an um. Kha zoh hmanh u lawi. Mah pa hi mah tuk lam hlat bak kan kha dah kal ti si cun Jerusalem bak a kal. Jerusalem a kal zoh hmanh u. Hi pa nunnak te ka van tuak te khan a mak tuk ka ti. Zeidang a si lo. Siangpahrang nih a fialmi rian zong a si lo. A nun pawcawmnak ah business a tuahmi zong a si bak fawn lo. Zeicah ti Greek mi hna le Judah mi hna caah cun hruh phung bantuk si cu. Zeicah thlarau khamhnak ding ca bak ah mengthong tampi bak cu rangleng bak an khual tlawng ti ka hmu. Cuka Jerusalem a phan i khamhnak zong ai fiang hoi lo. A kir lei ah hika han tun. Zoh hmanh u. Mah tluk in Pathian bia duh tuk ca khan Thiang Thlarau bak nih makha hmuh. Kan Bible chung kan ti kha Pathian cu khuazongza ummi Pathian a si. Zeizong vialte hngaltu si kan ti kha. A hmuh bak tikah khan hodah thla te Philip bak kal ti. Samaria thawngṭha chim cuahmah lio bak khan Samaria minung zeidah um an tam tuk cu si lo mei. Thawngṭha thei rih lo mi zong an tam tuk cu. Sihmanhsehlaw Pathian bia duh tukmi hna ca hin Pathian thiang thlarau um sawh kho ve lo i Philip bak kha na rian kha ngal tak. Mi thong tampi an hnu le um zongah ngol ta. Zein tuah lai? Pathian bia duh tukmi meng thong tampi in Pathian bia a rak kawl i a hmu taktak lomi ai fiang taktak lomi pa um va kal lo va chim ti cu. Thiang Thlarau bak nih ai ser i a va kal i khoi ka dah va hmuh ti si ahcun Jerusalem le Gaza atu hrawnghrang ral in doh lak nak kha si lai cu. Mah karlak ahcun a va hmu. Tlawmpal te van chim ka duhmi cu Pathian bia duh takmi hna, thlarau nunnak kong a tuakmi hna hi thil hmete sawh nen hna hnawh kho bal hna lo. Thil hmete sawh hna hnawh kho bal lo. Facebook ah ca ka hmuh cu an khuk tiang bak hin ti an biakna ti a dil le Pathian thangṭhatmi ka hmuh. Mah pa pakhat nih a thlah i a thlahmi chung zen dah ti ri ti sin zu eta se lo zeitik hmanh ah kan i pum hnga lo ti. A si taktak. Ka cu um ko seh. Ka chim duhmi cu Pathian bia nunnak a kawl. Cu nunnak kawlnak ahcun caan saupi nunnak a pek i Thiang Thlarau nih a zoh sawh lo. Thiang Thlarau nih a va kal i Philip a va chim i a va kal. Rangleng pawng ah vun tiah khan khi va kal maka khi mah pa khi si ti. Rangleng cu van zoh i a chawnh. Etin ti. Zei na tuah a ti. Pathian bia ka rel ti. Zeidah a rak rel kan ti si ahcun Isaiah 53 dal sarihnak le dal riatnak kha rel. Dal sarih le dal riatnak a rel i ka han ka van rel ta hmanh lai. Amah cu thah awkah hruaimi tuu bantuk a si. Amah cu a hmul an meh tikah awn au loin tuufa bantuk a si. Bia kaa khat hmanh chim lo tein a um ko. Ningzahnak kha in chanhtu ahohmanh a ngei lo. Hi vawlei cung a nunnak cu a dongh cang caah a tefa hna kong kha ahohmanh nih an chimpiak kho lai lo. Jesuh Khrih a tuarnak kong kha si. Nangmah le keimah cu Jesuh Khrih chuah hnu i thawngṭha theimi kan si cu. Annih cu pakhat hmanh thei lo. Isaiah cu Jesuh Khrih chuah hlan kum za si rak ṭialmi kha a rel cu. Na fiang maw a ti. Pathian a kawlmi hna hi Pathian bia kong han khi zei kan ti lai khi i titer zong an hmang ve bak lo. Zeitindah mi tluk bia cu chimtu ngei lo cu ka fian khawh lai ti bak ve fiang te bak an mu fiang kho lo te. Ai ve nih cun Philip cun ṭha tein mi hi kong hi chim. Mah hi a kong a chimmi te tlawmpal te ka van nolh ṭhan hmanh lai. Mah ka van relmi kha si Jesuh Khrih hi kan ca kan ai ah a thi timi kong si. Biahal ngan tam nganpi mi cu na dawt bikmi na chung i a chuakmi na fanu na fapa cah na nunnak na pe ngam tak lai maw? Biahalnak nganpi si. Na fanu na fapa nunnak ding ca khan nangmah nih khan nunnak na pe ngam lai maw? Ruah sasai lo cun dawtnak emotion kan ti lai cu thinlung thawhnak in yes na ti lai. Sihmanhsehlaw na fanu na fapa ca nunnak na pek zong ah khamhnak hmu kho hlei lai lo. Ho thisen dah har tin Jesuh Khrih thisen lawng herh ti Bible nih a kan ti. Bible a tampi um. Genesis dal khat dal thumnak 21nak ah Adam le Evi nih sualnak an tuah cang caah khan sualnak chung an lut i Pathian mui kha an zoh ngam ti lo ti. An ning a zak. Dantat an si cang. Khat lei cun Pathian nih pehtlaihnak a cat, an khamhnak a tlau ti ko si. Macu Pathian he an i ton kha an ningzahnak a loh khawhnak hnga ding cu zeidah tuah ti si ahcun Pathian nih savun in a thuam hna tiah a ti. Cu savun thuamnak ding ahcun sa cu a nung pahring in a phawhawh phung si lo, thah hnu lawng ah phawhawh a si. A thi a luan hnu lawng ah a phawhawh i a phaw hman si. Mah bantukin Khrih thisen kha cu nih cun a langhter ti. Genesis 22 chungah Abraham nih Isaac a ngeih i cu Isaac cu raithawinak ding a si, thah ding bak a si. Zeicah minung kan sualnak kha a langhtertu si. Moria tlang ah va kai, rai va thawi tiah a ti. Pathian bia bantukin rai thawi hnik tikah vainam aa vun thlir tikah cun Abraham, Abraham na fa kha harnak pe hlah, na pawng kha zoh, tukuang pakhat a hmuh a thah. Zecaah a fapa khamhnak ding caah a si. Israel mi kha Faro sal in an luat khawh nakhnga ding caah harnak phunphun tampi a tuah len ko nain Faro lung kha a hak tuk caah an ti kho lo. A donghnak ah cun thihnak hi a ṭha bik lai ti si lai cu. Tuzan ah ka bia hi ngai u. Vanmi ka thlah lai i thisen aa nehmi innka paoh cu lanhtak an si lai. Thisen aa neh lomi paoh cu kan lut lai i fapa hniang, fa hniang, saṭil zong si kan thah hna lai ti si Bible nan theih cang. Israel mi hna cu bia theimi hna cun innka tlang ah thisen an neh i cu thisen nehmi cun khamhnak an hmu ti hi kan Bible nih a kan cawnpiakmi a si. Nihin ni caan ah hin hi Bible nih a kan cawnpiakmi cu mah hna pahnih hremnak ruangah thawngṭha a karh. Kannih kan Khrihfabu hi biahalnak pakhat van i tuah ta u. Na chungkhar zong biahalnak tuah ta u. Mission caah thawngṭha karhnak ding caah na comfort zung nai lawmhnak na innchungkhar khuasak tintuknak lawng ruat in Bawipa caah harnak na ing lo sual maw? Atu hi Laitlang ah hin rawt pah hna an ti. Kawl ralkap nih an rawt hna. Miphun tete pawl nih an ruat ve cio hna. A fawi lo in ti an kan chim. Harnak tam tuk, thong tlaknak tam tuk an rak ing hi ka Bible hi nan rel kha nan theih ko kha. Fahnak harnak tam tuk in Khrih Sal Khrih minung an si ruang harnak tam tuk an ong. Nang tah Khrih minung na si ruang han harnak ding meng lo ti hi biahalnak nganpi um. Cu harnak kan in lo si ahcun Pathian nih a kan chimhmi thawngṭha kan karhter kho bak lai lo ti hi Bible nih a kan chimhmi si ko. Mission rianṭuannak ca kan in hnek lo si ahcun thawngṭha karh kho bak lai lo ti kha Bible nih a kan chimhmi si ko. Minung vialte hna zong atu kan chimmi Khrihfabu ca zaanghlei nan cawi lo le harnak nan in ve lo si ahcun Pathian sunparnak a lang kho lai lo. Pathian sunparnak lang kho lo. Fawi tuk in khamhnak kan hmu nain cu fawi tuk kan hmuhmi khamhnak cu a man zeihmanh in cawk kho lomi Khrih thisen a kan cawkmi a si. Khrih thisen an tlanhmi kan si caah cu Khrih thisen lak khawh ve nak hnga cun kan nunnak kan thinlung dihlak bak kan cohlan hau. Thinlung dihlak pek timi a fawi lo dakaw. Thinlung dihlak pek na pek cang hnu ahcun vawlei cung i na ngeihmi thilri na fanu na fapa kong a si zongah thilri sui ngun chawva kong sa zei dangdang kong zong Bawipa caah pek sian lo nak ding ti lo. Mah cun a har ngai ve mi si. A fawi duh ahcun a fawi tuk nain duh lo ahcun a har taktak mi si. Zohhmanh u, biahram thok te ka rak chimmi lamkaltu pakhat pariat chungah khan miphun vialte sin thawngṭha va chim u tiah timi kha mihi lamkaltu chungah a tling tiah Bible thiam nih an ti. Ethiopia pa hi cu hodah si tin Ham hrin a si an ti. Macunin Saul hi ho hrin dah si ti cun Shem hrin a si an ti Judah mi pawl. Macun Jafet hi ho ho dah si tin Gentile pawl si kanmah pawl hi kan si. Mah vialte sinah khan Bible ah a tling ti an ti. Cucaah nihin ni caan ah hin a pahnihnak biahalnak cu zeidah si ti si ahcun Khrih thawngṭha na theihmi hi nang Simon dirhmun ah na, na dir maw? Minak pa, Ethiopia pa dirhmun na dir. Khrih hi na nunnak dihlak taktak in na cohlang maw? Na cohlan a si ahcun temhinnak harnak Bawipa caah na pek ve hau ti hi Bible nih a kan cawnpiakmi si. Ṭhami si cun Bawipa nih kan dihlak ca thlua kan chuahpiak ko seh.